Lavu taifu ile ya kwa tolu ushingwa. Pantu kuntu ya sangati na pone na relationship na umbi. Brother Zulu. Nano brother Longa ni wabomba fye wino. Sam. Wabomba fye wino. Kwa hii. Karamu nana. Okay. Sure, Nachile bona chilio chadi nacho ni chinani chide. Iwe na wewe. Kwa ipike mairi. Ine mbushinshiri hapo nariko birati imbushinshiri hapo ine. Because irerengesho umuntu abirima nekulirarira. Mune muri babufi muteri dini mafune mukuri mbushisha dini. Tawene pati pano pachi njao poto alirire mbushi. Bayo. Balongwa. Mwese mkwai. Ba? Nati mwese mkwai. Mkwai. Brother Zulu shani. Halaka la. Mkwai. Mayo. Mwabeta tshani aba. Sa? Mwabeta tshani aba. Efu mwabeta aba, mwabeta tshani. Mwabeta tata. Sana mamla sumisho kumitefu ba mite balongwa. Na mairofu achitirewe ariko tamana longa no wachinjita shani. Wachinjita shani. Sa? Uri mpero muchinshiwe. Uri shandi mpongo sho. Mwabeta tshani aba. Uri fion. Uri bizo kupunda fyenke. But wash mane kuchipati ndi mpongo sho. Mata kana pushira fete mwalinzo nani. Iwe. Namba imo bazuru bakalamba bonso mungila tati brother Zulu. Na nemu kashipo. Na mairofu wachitire fyenke fero waishwe kutumpa sana ko le pangefe. So namba na imo mla wasumisha longa na tele mitati brother Zulu te. Batatana bamipusha. Uyu mwana wapanga ndoli. Imuta mungu mfu aposeni yako bati koswekani yako kola munganda ala Ashana TV. Uyu muntu wako kola mpanga ndoyo. Chimo mwana wesu. Imo bazuru. Namna ndati mwana wapanga. Namna mwana wapanga ndio ngara mitati brother Zulu. Imuta mungu mfu apaba sungu bade ishane mpongo shibade. Okay ni shirifwaya. Yani barunga ndamufa. Ishirifa mle mitati brother Zulu aba. Teba brother Zulu. Niba Zulu bali kwatano mwana fyo mukuru. Niba shikereshi. Mwalishi. Uyu achiri alafu kama bushe abutuka kuntambi orochani. Intambi arashikonkoyo. Uyu mwana wapanga nda kumuchita understand. Twaikana na nkwe myaka shingiro. Pasana. Ififi ni mwana mwana wapanga nda. Ififi na bero mwana wapanga nda fila de mitati batata. Na tatu ba brother Zulu. Nishi mwana brother Zulu. Kumpongosha. Okay now. Wewe. Nkakumfwe ukalumbuli pufeti. Mnangwa. Brother Zulu. Tene size yobeni. Tene size nkakunyokola ine. Nkakumfwe pe urepundati brother Zulu. Kuma area ziko mokuishibe fya kulumbula. Awa tata. Konse fene kuma area ziko konse fi bafilo de mitati batata. Nangu bazuru. Waumfa. Fienke fondera. Waumfa batata nangu fienso fumwaranda so ine. Aonga ngabusha ponshi ndi mwana wa Mungu. Bible yaka nyokula pa. So fienke fe na kweba umfa fe imapa. So nshumfiri kaidi mlenganya fienso fibi nandati ngabusha ponshi ndi mwana wa Mungu. Iwe na labirati Bible yaka nyokula pa. Ima fuma pa umfa na labi. Efu badenda isho tamufile kubekisha pa. Tamufile kuna betati brother Zulu. Batata I promise you batatanga na mukisha ponshi na. Iwe ama issues ya ishu kwa ima. Ndefa fi kulanda ba mayomfe mayo ngakabusha ponshi na repone chipumpu. Iwe. Tamakabakisha point. Barungwa. Na tamakabakisha po. Mkwai. Tamufile fena kubekisha. Okay, fiamu. Temuchishu ya. Ima fuma pa. Mkwai mayo naya. Okay mwende bwe. Mshale mwe ba oh batata. Fiamfuika. Uino uromfuiche chifuko chiku. Uyo kamunyokora wande. Natuma family smile ba mitatu brother Zulu. Mwamama kusmile hapa. Tema brother Zulu mlibakuru sana na imo. Tamukudire? Wewe wabona po na chimpenekero. Tani namukalipira napo ane kumpa mapa. Mfuna bwini mwa banefi kumfuta brother Zulu mlibakulu. Kama mfepo again barongo de mitatu brother Zulu. Fiamfuika. Pitiri chef wachire panga. Ine. Mpera ku festival. Kuna kusilisha problem afu ngomfa kuna kisingo mbiri wonse kwambira mmutu kufika ku manangwa ine mura mubisha bazita mundetere ko sipentera lero natkuletera mashini aya ko bati wewe nango bakaka muje kunti na kuingirira ko muje brother wabomba fe batata banani wabomba fe bwino Basha mkwai bana mitati batata bana nango ngosha alikuliye mumuchi tu bana fe twale itapatu batata wabomba fe bwino batata nachira ya kunganda nomba kairi mwana wentari mfwa iwe ima kairi wewe botawule nani iwe ima na arabirati ima kairi wa atatomana wentari mfwa mwali kwa tomana mwaji upaso bazuru
Ima kaidi. Bazuru. Mwaji upa bale ndasi batata bapongosha tumwana we muru eroko. Ayulongo ngwasha mukwikata kumanango. Sama iko atana na bakula kwa siku ntiba dimbi size yanje yo no mwana balerani. We katuzo kwa lela bila. Iwe kwa. Iwe you are. Mashanda chani. Na tumwana wabona nalwala so ndona chira kunganda. Lungwani nishani wewe waisha mukuru. Uyu muntu nani batata na mkumona ba mayo kanshika ilimo mwakana na mkumona bakashibeni ba mayo. Umwana wabo muneno. Uyu iwebo uyu imbwa yali musumi nali rufushe memory. Mwaji upo mwana wabo. Emukwaye. Kanshi mukuru mwana wenu iwo pyabu fyadebe poyo kapususu yu adekwa urebe popo iwo teka nyene webo na mwaji upa longwa ni misangweshi baby romela nakana mwaji upa bwana nangwa mwino msha baby longwa ni baji upa baji kumwa ofunga mshita longwa nini kama nyokora wandefe akapapa kama kumanyefe yaka longwa nofunga mshita wande kama nyokora